Pozdrav svima ljudi, dobro došli na ovu epizodu. Danas ćemo da radimo klip top 10 najjačih likova od Dragon Ball Super i učitavamo jednu Dragon Ball serijalu. Hajde da krenemo. Na 10. mjestu je Toppo. On je član univerzuma 11 i učestvovao je u turniru. Kada se borio protiv Androida 17 i Frize, otključao je novu transformaciju koja se zove Good of Destruction i zato sam ga stavio na 10. mjesto. Na 9. mjesto je Vegeta. U borbi protiv Jirena on je otključao transformaciju Limit Breaker. To jeste Super Saiyan Blue Evolution i zato sam ga stavio na ovo mjesto. On je inače uvijek imao dosta raznoraznih transformacija, kao što su Super Saiyan Blue, Super Saiyan God, Super Saiyan i tako dalje, ali uvijek ga je Goku prestizao i bio mu na putu i želio da postane najjači. I uspio da dobije ovu formu novu, mada opet nije jači od Goku, zato što Goku ima jaču formu, pa ćete vidjeti koju. Idemo dalje. Na 8. mjesto je Margit Zamasu. On je jedan od najjačih zlikova Dragon Ball Super serijalu. Vidjeli smo koliko se Goku i Vegeta zapravo napatili da ga uništi. Na kraju ga je Trunks uništi i oni ga nisu uspjeli uništiti kada su se spojili zajedno. Zamasu je stvari od Black Goku, a kada su se njih dvojica spojili dobio je nevjerovatni moć. Idemo dalje. Na 7. mjestu je Beerus. Beerus je jedan od bogova uništenja. To jeste, u ovom klipu sam htio da kažem sve bogove uništenja da su na 7. mjestu. Ustvari. Bog uništenja je univerzuma 7. Na 6. mjestu je Vegeta i to u Super Saiyan Blue form. To se prikazalo u borbi protiv Zamasua. I to je spoj Gokua i Vegete uz pomoć ovih minđuša. Stvarno je bila prejaka, ali opet nije mogla da pobjedi Zamasua. Mada ipak je dosta jača od ovog Zamasua. Idemo dalje. Na 5. mjestu je Jiren. Jiren se stalno borio protiv Gokua i on je član iz univerzuma 11. Vidjeli smo koliko se napati u turniru da ga pobjedi, nije mogao jednostavno sam. I Jiren je u formi full power, ovo je njegova aura, znači on je u toj formi najjači i zato sam ga stavio u 5. mjesto. Na 4. mjestu je Goku. Stvari. On ima baš puno transformacije, on je glavni lik u serijalu. I njegova najjača transformacija je Ultra Instinct. Kasnije usavršio i dobio je Mastered Ultra Instinct i sad je čak jači i od Jirena. Član univerzuma 7, tako da stvarno prejako. I moj omiljeni Dragon Ball. Na 3. mjestu su svi anđeli, a jedan od tih je Whis. Znači svaki bog uništenja ima anđela. I oni imaju nevjerovatne moći. Vidjeli smo kako mogu doživljavaju druge i tako. Na 2. mjestu je Grand Priest. On je vođa kao tih anđela i on je turnir kao vodio, bio je taj voditelj. I on isto stvarno, ako ne znamo za sada tačno njegove moći, ali znamo da je baš jak i da je jači od anđela i da je jedan od najjačih. I na 1. mjestu je bog svega, a to je Lord Zin. Ako nije gledao Dragon Ball, sad će mu to biti smiješno, ali to je zapravo, ljudi moji, tako. Mnogi su gledali Dragon Ball Z, ali Dragon Ball Super nisu. Lord Zin je u stvari bog svega i on je još dijete, tako da ne zna da se bori, ali može da uništi 12 univerzuma u sekundi. Kada odraste, moće da se bori, nadam se, i bit će bolji. Tako da ljudi moji, to bi bilo to za ovu epizodu. Mi se vidimo u sljedećoj epizodu. Vjerovatno sljedeća epizoda će biti anime crtež. Tako da vidimo se.